Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A memre fu 48 yari srefidensi psa satra di donow baka. Dati ede meki presidenti Chandrikapersad Santokhi go a mofo na ini a seremonia oso fu presidenti, Presidentieel Paleis. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki te un e memre 48 yari srefidensi, un mus sidon prakseri fa moro fara, hori wan spikri gi unsrefi. Kraka unsrefi, poti san na papira di kan meki wan bun fundamenti gi Sranan. Meki stinga di abi warti gi Sranan nanga trawan. Èn meki un libi leki wan pipel. A fri di nyunsuman abi dya na ini Sranan, a fasi fa den teri sten e waka dya na ini Sranan, fa un e libi nanga unsrefi fu namku na ini den dei dati, nanga a brasa di un e brasa makandra leki difrenti folku, na momenti di un mu pepepepe èn un mu hori en so, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki. Un mu denki leki wan te un e si fa Sranan mus kon na fesi te un e denki abra a tori disi. Ala den tori disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki fu di un e memre 48 yari srefidensi. Fu di satra di psa de un memre 48 yari srefidensi, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi kari a moro bigiman fu Haiti, a premier sobun, nanga a ministri fu dorosei afersi fu Brasion kon na feryari. Ariel Henry, premier fu Haiti, nanga dorosei afersi ministri fu Brasion, Mauro Vieira, gi piki na a kari disi, èn satra di psa de den ben de leki fisiti fu presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga fu Sranan na ini wi kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.